Opisyal nang nagtukaw bilang bagong pamayo kan PNP Police Regional Office 5 si Police Brigadier General Westrimundo Dumantay Ubinque. Kasuudma, Pebrero 28, ginibo sa Campo General Simeon Ola sa siyudad ng Legazpi ang turnover of office ceremony. Niribayan ni Ubinque si Police Brigadier General Rudolph B. Dimas. Mismong si Chief PNP Police General Rodolfo S. Azurin Jr. ang nangenot sa ginibong change of command. Sa iyang mensahe, pigrekonisar ni Azurin ang mga naging espuersos ni Dimas urog na sa laban kontra kriminalidad. Hinagad man kay ni sa bagong tukaw na si Ubinque na mas pakusugon pang lalo ang enterong puwersa kan kapulisan sa Bicol para sa mas silensyo asin mas progresibong rehiyon. Gaya ng sinabi ko kanina is hindi lamang po dito sa Bicol but sa lahat po ng ating liderato ng kapulisan for them to conduct a threat assessment again sa ating pong mga halal na mga at appointed na mga officers official dito sa buong bansa, dito rin sa Bicol, so that we would know if our elected officials are mataas ang threat level nila so that the PNP can provide additional. Pinasalamatan naman ni Dimas ang mga pag-iriba sa serbisyo na nagpamati sa iya ng bilog na suporta na naging dalan sa mga signifikanteng akumplishmento. Sa laog din 5 bulan na paninerbihan ni Dimas sa 170 individual sa 617 pigkondusir na operasyon ang nagka-ararestar. Lampas 400,000 gramo nin marijuana asin maabot sa 11 kilogramo nin shabu na nagkakantidad lampas 74 milyones pesos ang nakumpiskar. 3,559 na wanted persons ang nagka-ararestar, mantang 755 loose firearms ang nakumpiskar. Naarestar man ang 74 CTG members na nagresulta sa pagkakakumpiskar ni 90 firearms asin 42 na pampasabog. 133 naman ang CTG surrenderies. Apwera kaini, nagkapira man na advokasya asin proyekto ang pinanginotan ni Dimas arog kan Road 2K. Sa mahigit 6 na buwan na tayo ay nagsama-sama, alam ko na naging mabuti at masaya ang ating naging samahan dito sa Pico 5. Tayo ay naging magkakasangga at magkakampi sa layuning magsilbi sa ating mga kababayan. As I look back on my time with this unit, I am filled with a sense of pride and satisfaction for what we have accomplished together. Pagsisyerto naman ni Ubinque, disiplinado asin organisadong kapulisan asin komunidad ang sa iyang tatauanin doon. In attaining our primary mission, and we will always be facing daunting and considerable challenges. But I believe that if we all pull together and continue to strive and preserve the gains of Pro5, for which you all work hard under the previous directors of this office, I am confident that we can achieve or even surpass what we all aim for. Si Ubinque, ang dating Deputy Director for Comptrolship asin dating pamayo kan Police Regional Office 1. Miyembro man siya kan PMA Tanglao Diwa Class of 1992 asin Tubong Pangasinan. Si Ubinque ang ika-41 pamayo kan Bicol PNP. Para sa mga Baretang Datak Bicol, Carmelo Balia.